Ba televiziyo no Repentance Neven TV, turabaramukije, turabahaye mwaramutse canke mwiriwe, umwe wese bivanye n'aho aherereye. Ni mu kiganiro nk'uko mubimenyereye, amamaza, aho twama turi kumwe namwe ndetse turi kumwe n'abatumire. Nk'uko mubibona, muguma mubibona, tuguma tubazanira bishasha bishasha gusa. Twama turi kumwe rero n'abantu bashasha bama bari smart umwanya wose. Ndi kumwe n'umutumire, ndakuramukije. Mwiriwe. Ngira ngo mwobwirwa ko mugaca mubibwira n'akazina abatarabamenya kugira ngo bace babamenya. Usanzwe nitwa Delphin Aimé Irambona, asanzwe n'umuririmbyi. Yego. Yego. Bagutazira gute? Delphin, Delphin nuko nyene. Yego, mwamwumvise, ndi kumwe na Delphin nk'uko mwamwumvise, umuririmbyi akomeye cyane, adasanzwe hano mu karere. Yadutembereye hano muri studio kugira ngo ayage natwe, ndetse yongere ayage namwe muri kumwe muradukurikirana. Delphin, watuzaniye bishasha, ndazi ko mubifise. Tugize iminsi tubona hari ibintu bishasha, twumva hari ibintu bishasha muri ko murategura. Mubwire bariko baradukurikirana ikintu gishasha mwatuzaniye. Ego, turafise ibintu bishasha turategura muri iyi minsi. Dufise événement izoba itariki 1 y'ukwezi kw'icenda kw'ishengero rya Eparge mu Kinama. Murahawe ikaze, turabatumiye kugira ngo twifatanye hamwe mu guhimbaza Imana yacu no kwitazira. Yego. Tuba turi kumwe n'abandi batumire badasanzwe. Bamwe bazaba bavuye hariya muri sud, abandi bazaba ari no muri nord. Donc ni igikorwa cyo guhimbaza hamwe, twese turi hamwe kugira ngo dukwiragize inkuru nziza ya Kristo Yesu. Mbega iyo événement bariko baradukurikirana, kwinjira biteguye gute? Hariho udukarata tuzotangwa, hariho amatike basanzwe bafise bazogura, canke kwinjira ni ku buntu? Ni sangapi neza na neza, amajahe ku batahazi? Mbo kwinjira ni ku buntu. Twabihaye ku buntu, tubitange ku buntu. Kwinjira ni ku buntu, ni mu Kinama, muri quartier Bubanza, kw'ibarabara rya 13, juste kw'ikaburimbi ugiye ku Musenyi, donc utashaka kukanga. Uvuye kuri Mendevre. Uvuye kuri Mendevre kuraza ukuja kukanga, ego, ucubona ibarabara, ishengero riri kw'ibarabara, juste kw'ibarabara, kuri ibarabara 13. Mpande ya station. Mpande ya station, ego. Ngira ngo mwahumvise mwese, ntimuzotangwe. None Defe, ico giteramo cerekeye iki neza na neza? Intumbero yatumye mutegura ico giteramo, mwavuze ko kizoba itariki 1, azoba ari ku munsi wa Mungu. Intumbero y'ico giteramo mwateguye ni iyahe? Bo intumbero y'ico gikorane canke ico giteramo, ni uko urabona ubu vacances, abana barahejije vacances, donc bazotangura ishuri, bazoba bageze ko batangura ishuri, basubire ku mashuri yabo. Rero twaravye imbere yo gusubira ku ishuri, tubanze twiyegeze Imana kugira ngo tuyisabe izobane natwe mu mwaka tugiye gutangura amashuri, comme ça tuyisenge idufashe, ego, idufashe mu mwaka tugiye gutangura w'ishuri abanyeshuri, kugira ngo Imana ize ducire inzira nk'uko yabikoze mu mwaka uheze. Ego. Birumvikana. Ca numva ko ari igikorane c'urwaruka cane, gitumiriwe abanyarwaruka. Ego. Kubera ko ni igikorane benshi bita bye bye vacances. Bye bye vacances. Kuvuga bye vacances, turayisezeye, tugiye gutangura ubundi buzima, tugiye kubandanya ubundi buzima n'ibindi bikorwa twahora tubamo, tugiye kubibandanya. Ego, cyane cyane. Ego. Ni mw'iyo ntumbero nyene turi mwa kino giteramo kizobera muri Bubanza kuri 13e Avenue. Ndabatumiye rero mwese muri ko muratwumviriza, abari mu mpande zose z'isi, mu mihinga itandukanye, abari ruguru, Ingozi, Bubanza, Igitega, Ikarusi, Rumonge n'ahandi henshi, cane cane hano i Bujumbura ho ngira ngo ni muhira. Ego. Murahazi Delphin, muramuzi, muramumenyereye, azoba ari kumwe n'abandi baririmbyi badasanzwe. Sinzi ko reka tumusabe atubwire abandi baririmbyi baba barashoboye gutumira bazoba bari muri ico giteramo. Ego, tuba dufise abatumire batari bake benshi. Hano iwacu mu karere ka Kinama tuba dufise Clement, dufise Jafet, tuba dufise n'abandi. Muri City Night tuzoba dufise abazoba bavuye mu mugwi wa SMS, The Sons of the Morning Star, hamwe n'abandi bazoba bahishikiye muri ico giteramo. Yego. Okay. Ndakubaza kandi kabazo. Yego. Kandi nakabazo niwagatora tuza gutanga agashimwe. Yego. Oh, murashobora kutubwira umurideri azoba aserukiye iyo événement? Donc, Mu bateguye ico giteramo. Mu bateguye ico giteramo nanjye ndimwo, ariko ni twe turi na team yose ya Eparge. Tuba dufise umugwi uzoba uriko urakora, ni New Revelation Worship Team izoba iriko irakora ico giteramo. Donc irimwo abarideri barenga batanu, barenga batandatu. Donc muzobabona mwabishikira. Muzobabona. N'agaseke. N'agaseke tuzogafundura muhageze. Okay. Mwavyumvise ngo n'agaseke, kumbure ngira ngo nitwaba twahashitse twese tuzobabona, kandi nibaza ko ari bizoba ari ibintu vy'ubwiza cyane bidasanzwe. Yego. Yego. None mw'ico giteramo kizoba ari uguhimbaza no gutazira, hanyuma hazoba harimwo ivugabutumwa. Umuvugabutumwa mwatumiye azoba ari nde? Umuvugabutumwa, tuba dufise abavugabutumwa benshi, kuko mbere na mbere ijambo yariho, na Bibiliya ivuga ko ijambo yariho. Rero ijambo ntiyobura. Rero azoba ari abavugabutumwa badasanzwe. Pastor Jean Dodier azoba ari, azoba yibereye hariya kugira ngo atubwire byinshi, aduhe impanuro, adutekere impanuro afanye ko dusubira ku ishuri, adutekere impanuro zidasanzwe, atubwire ingene dushobora kwifata mu bujene bwacu. Hamwe rero duhejeje tugira louange na adoration yo guhimbaza Imana, hama ibintu bica bigenda neza. Yego. Okay. Mutwibutse ku bantu bariko baradukurikirana biteguriye kuza muri événement, mutwibutse amasaha neza na neza kizotangurirako n'amasaha kizohererako. Amasaha ni saa 8. Saa 8 tuzoba dutanguye, saa 8:30 juste tuzoba dutanguye, kuko 14h30 tuzoba dutanguye, ivyuma bizoba vyakije, tuzoba dutanguye igikorano. Rero ukazoshika 14h45, saa 8:45, usanga intebe zose zamaze kuzura, uzobura aho wicara. Mfise amakenga muzee, hajya ahantu hazohava haba habi, kandi aya makenga vraiment ndayafise cane. Ahantu hari Jafet, hari Delphin, ahantu hari n'abandi badondaguye benshi, abari aho nzi bananiye no kuvuga. Ndafise ubwoba cane, sinzi ko ari bishoboka, ahubwo muba murahindura mukaba murabishira hanze, kuko ndumva ko hazoba ari ubwiza budasanzwe. Abantu benshi bazohaba benshi vraiment, ndavyizera ko bazoba benshi, ikibanza kizoba gito. Niyo mpamvu ushaka gutumira abantu kugira ngo baze hakiri kare. Donc uze hakiri kare kugira ngo ufate ikibanza ca mbere, kuko ushitse wacerewe udoshikira hariya inyuma, hariya inyuma ku muryango. Rero byari byiza ko uzinduka kugira ngo ufate ikibanza ca mbere, ibintu bigende neza, hama abacerewe nabo bashikire hahandi bagenewe abacerewe. Yego. Ah, n'ahantu twumvise, tugize iminsi twumva ko hazoba hakoraniwe n'ibinyamakuru bitandukanye, byinshi, n'amaradiyo atandukanye. Ngira ngo urashobora kutubwira ikinyamakuru kimwe mu binyamakuru bizoba bihari, kugira ngo abantu babe baranacumva, bamenye aho bazohora, n'abatari hafi bamenye aho bazohora baca. Ego, ndizera neza ko hazoba hariho No Repentance No Heaven TV. Nizo hibereye kugira ngo bazabakurikirane iko ndazi. Ndibaza neza ko bizoba biriko ikibiriraho. Ego, bizoba kwiragira ikibiriraho. Rero ndabatumiye kugira ngo babirabe kuri YouTube no kuri Facebook ya No Repentance No Heaven TV, niho bazaba bibereye. Rero murahawe ikaze. Ego. Merci, ngira ngo bavyumvise. Kuri Facebook No Repentance No Heaven TV, kuri YouTube andika No Repentance No Heaven TV, Instagram, Twitter n'ahandi wandika uko nyene, uzobikurikirana neza cyane ikibiriraho. Kandi nimba udashoboye gushika i Bujumbura, nimba udashoboye gushika muri iyo concert, nimba udashoboye gushika aho hantu ivyo bintu bizoba biri, ntutangwe kugira ivyo bintu, andika No Repentance No Heaven TV, hanyuma uca ubikurikirana neza ikibiriraho. Ngira ngo mwavyumvise, hazoba hari amaradiyo menshi, hazoba hari izo televiziyo nyinshi, bazoba bariko baragerageza kugira ngo bibasange iyo muri hose aho muri. Ariko bidasigura yuko mudasiba mw'ico giteramo ngo muzoze ngo mukirabira kuri page. Ni vyiza ko wishikira kuko inkuru y'imvaho Inkuru y'imbarirano yitwa niyo wiboneye. Ego, merci, merci, reka tugushimire cyane, Delphin. Ego, murakoze. Sinzi ko hari amajambo nk'abiri ya nyuma murangiriza kugira ngo abariko baratwumviriza. Juste kubatumira kandi ndabibutsa ko ari itariki 1 y'ukwezi kw'icenda. Ndabatumiye rero abantu bose muri micungararo y'igisagara ca Bujumbura. Turabahaye ikaze, ni hagati mu gihugu, kaze kugira ngo twagure ubwami bw'Imana. Twebwe kwagura ubwami bw'Imana, Yesu nabivuze neza ngo nimugende mwagure amahanga yose, bose mubahindure abigishwa banje. Donc twahawe mission yo kwagura ubwami bw'Imana biciye mu ngabire zacu twahawe. Hari abaririmbyi, abavugabutumwa, ibiki. Rero dufatanije hamwe twese turashobora kwagura ubwami bw'Imana, ugasanga izina rya Kristo kurigira kure ku isi bivanye natwe ukuntu tubikora mu gikorwa twahawe, mu matarano twahawe n'Imana. Rero murahawe ikaze, murahawe ikaze, yego. Yego, amen. Ngira ngo twabyumvise, babyumvise. Benshi bakunda kudukurikirana baramenyereye dukunda gucishamwo umwanya, tugatanga akanya ukikora mu gahogo, ariko no munsi n'agaseke twababikiye. Kandi ndazi ko neza bamaze kumva, baravuze. Yego, reka tube turabibitse kugira ngo bazobibone neza na neza, ufundurura ako gakemanyi kakimeze neza, kataragasha. Yego, cyane cyane. Yego, merci, reka tugushimire, Delphin, twabanye neza cyane. Murakoze cyane. Nibaza yuko ibintu byagenze neza. Cyane rwose. Yego, natwe niho tuzoba twibereye, tuzoza kubashigikira. Nibaza ko nk'uko mubandanye mudufata neza, n'ubundi muzobandanye mudufata neza. Cyane cyane rwose. Yego, kubana namwe n'umugisha cyane no munsi. Mwarahezagiwe cyane. Amen.